Poila wo chini media person rao no phaing kaham. Khe mi tini chung press meet ma khemo ni bthai ma khe bo dei se. Buskang 15 August wo chung chini Ananda Bazar YBA region bai khe chung choung salai ha. Chung pho Bharot haktor maimo 77 years kaha, bo bosi bai. Khe bo ye bodeima Bharot ha maikhouhmo rao no chung khatung khaja khe chung tonglai na, akhe chung choung salai ha. Akhe chounglaimo dei no tma khe khe cha chounglai khe chung keha sudu chini ro wo paichem khe naima ni chini abo khaphang ya. Main chini naisuhmo bthaima khe Bharot haktor maikhouhmo no chung abo sal wo chung palaolai ye tongtholai naima se. Himba abo football tournament no chraiha rao no jala kari nai, akhe chini elaka wo pheh hai tongnai rao no pho no chung divert khe bodei khe ye khela dula wo chung khnang ye jala kari mai khe, brao pho abo ni youhkhouh phai nai hing ye, abo dei rao no choung ye se chung boma region bai khe choung salai ou. Khe mi playground zaga khe Uaingsouhta para unit wo khub kaham se zaga pho. Khe bo ye chini aphuh ni abo 15 August ni program ni schedule khe bodei phuaing 7ta khe joto chini protekti unit ni OB rao no kaba ou, phuaing 7ta somoi chini ro Ananda Bazar region office wo flag hoisting himba chini phurphuri songsalai nai. Abo songsa pai khe aro playground no zaga wo no Uaingsouhta para chini khela thongthaima no chung 8:30 wo khe chung souhlai nai, akhe chung nailai nai, abo no chini chung cheng salai thanng nai. Khe bo ye chini boro Ananda Bazar wo joto houhgra zagra mma mpha takhum khurao no kaba ou, abo ni sal wo janja ni samung tangnaima tongphi pho no, bebsa banijyo khenaima tongphi pho no, abo saha chung mnoi msuh khe ye, rcha msuh khe ye chung tongthaolai ye, aboro chraiha rao no taohsa kau burdi rilai ye, mnoi lai tongnai hing ye, elaka wo tongnai joto takhum khurao no ese ang Ananda Bazar region YBA president ongmo dei, himba chini executive committee body bai khe chung joto elaka tongnai rao no kaba ou, joto no khakchang.